Bonswar e byenveni pour nou bann nouvel sport. Sport nasyonal pour konmanse parey labitid. 30yenm edisyon tournwa volleyball sanpyon klib Losean Endyen i terminen la aswar avek final pour bann zonm ant klib Malgas Zandarmri Nasyonal ek tenan tit klib Reyonyen Tampon Gecko ki pe zwe an se moman. E skor i 1 partou apre ki Zandarmri Nasyonal i ganny premye set 25-23 e Tampon Gecko i ganny dezyenm set 25 love 20. E an se moman match i dan trwazyenm set e i paret ki Tampon ki pou ganny sa trwazyenm set parski se zot ki devan an se moman lo skor. Me domaz, pli boner ti annan final pour bann fanm e la ASU pa reisi sov loner Sesel letan zot perdi sa dernyen match sa tournwa 3-7 lo 2. Pourtan, ASU apiye par en piblik Seselwa vreman fokal ti byen konmanse letan zot pran lavans 1-0 ler zot ganny premye set 25 lo 23 avan ki sa klib Reyonyen ti reponn e met match egal 1 set partou letan zot ganny dezyenm 25-19. ASU ti apre domin trwazyenm set 25-14, me Tampon ti lager e ganny katriyenm 25 lo 22 e fors en senkyenm set desisiv. Sa tenan tit ti gard zot kalm pour asir viktwar 15-11 e retenir zot tit ki zot ti ranporte lannen pase Moris, ki fer ASU i bezwen kontant zot avek meday larzan. Par kont, sanpyon Sesel City Ladies, zot pa reisi retenir meday bronz ki zot ti gannyen dan sa tournwa lannen pase. Sa i vin apre ki lekip Morisyen Quatre Bornes i sorti en set deryer pour ranport zot match klasman 3-7 lo 1, ki vedir zot pa pe mont lanmen vid Moris, kot la zot pran trwazyenm plas lo podyonm e mont avek meday bronz. Lekip City Ladies ti antre dan sa match kont Quatre Bornes pour sey vin rod en viktwar ki ti pou fer zot retenir zot meday bronz dan sa tournwa. Match ti balanse lo boner kot la skor ti reste dan balans, me apre Quatre Bornes ti dousman dousman ouver lekar skor kot zot ti fer skor ariv 17 lo 10. Me apre en tan mor lo par sa lekip City Ladies, zot ti retourn dan zot lakok, zot ti referm lekar skor e lo servis Manuel Amonti, skor i vin egal 19 partou. City Ladies pa ti vir deryer, Dania Waro i pase dan blok pour donn son lekip pwen, e se Dania menm ki fer dernyen pwen sa set pour son lekip ranporte 25 lo 21. Dezyenm set ti konmans parey sa set oparavan, kot pwen ti pre lo boner, kot toulede lekip ti pe fer pwen lo kanmarad. E ankor parey dan sa set oparavan, Quatre Bornes i pran lavans lo servis Alison, la skor i vin 11 lo 7. Dania ki ti pe fer en tre bon match pour son lekip, i fer konte lo son spike la, me Quatre Bornes ti kontinyen gard son konsantrasyon e ale pour ranport sa dezyenm set, 25-19, pour met match egal 1 set partou. Se sa lekip dan gro ble ki ti pe montre plis lanvi gannyen dan sa set, kot la zot servis, latak e defans ti pe marse. De lot kote, lekip City Ladies, resepsyon pa ti pe marse, e zot ti pe fer bokou fot ki ti pe kout zot ser. Sa lekip Quatre Bornes ti menm arive pran lavans 16 lo 5, e a sa pwen, zot ti'n fini preski garanti zot pou ganny sa set. Sa bann fanm Morisyen ti ale pour ranport sa trwazyenm set fasilman, 25 lo 12. Katriyenm set ti do or die pour lekip City Ladies, kot la zot ti konsyan ki fodre otomatikman zot ranport sa set pour annan en sans fini trwazyenm dan sa enn tournwa. City Ladies ti pe kit pwen pros avek Quatre Bornes, kot la tanzantan ti annan bokou bann gran rally ant sa de lekip, kot zot ti pe travay vreman dir dan defans pour fer zot oponan travay pour ganny pwen. Lo servis Dania, la City i pran lavans 18 lo 17. La skor ti reste kole, 20-20, 23-23 e menm 24 partou, ler Nayeli i pase dan blok Quatre Bornes. La sa set ti kapab al nenport kote. Se Quatre Bornes ki fer sa de dernyen pwen pour zot ranport sa set 26 lo 24 e sa match 3-7 lo 1 ki fer zot ranport meday bronz dan sa 30yenm edisyon sanpyon klib Losean Endyen. Li lekip City Ladies i bezwen aksepte katriyenm plas. E lo kote bann zonm osi, meday bronz pour mont Moris avek lekip Rodrig Orange, ki li ti fer viktwar 3 set lo 0 lo klib Reyonyen Saint Denis Olympique. Set skor ti 25-16, 25-15 e 25-20 pour sa lekip Morisyen, ki ti donn en performans solid dan sa match. Dan rouz, Saint Denis Olympique, reprezantan La Réunion, zot oponan pour en meday bronz ti Rodrig Orange. Sa lekip Reyonyen ti tarde antre dan match, me par ler fer pwen lo bann fot kominikasyon Rodrig Orange ki pa ti vin souvan dan sa rankont trwazyenm plas. E zot problenm ti osi bokou, bokou fot servis gaspiye ki pa ti leka pandan sa tournwa pour sa lekip Reyonyen. Rodrig Orange, zot, zot ti pres o bor parfe e zot ranport sa premye set 25 lo 16. Dezyenm set ti ankor enn ki sa lekip Reyonyen ti sey antre dan tempo match, me Rodrig Orange ti bokou pli konsistan parski zot oponan pa ti vreman konkret lo zot plan zwe. I pa zis problenm tarde antre dan match lo lapar lekip Saint Denis Olympique, problenm i ki zot servis pa kadre ditou, si pa ti dan file, ti al ganny lapel an deor kort. Rodrig Orange la, i pas pli grogi e ouver lekar san gran presyon parey la, 16-9. Cupidon lo servis e li i fer sir ki son lekip Rodrig Orange i met sa dezyenm set konfortab dan zot pos, 25-15. Trwazyenm set, nou ti krwar ki Saint Denis pou dres zot board, parski la ti annan en meday lo laliny, zot fors zwe backcourt e fors bokou rapid, menm pran en pti lavans 3-1. Me sa pa ti pou lontan parski Rodrig Orange i overtake an montan 10yenm pwen, ti annan bann pti rally sa set, me Rodrig Orange ti pli konsistan. Veteran Kevin Larose i frame bal ler i asir meday bronz son lekip Rodrig Orange 3 set 0 lo set skor 25-16, 25-15, 25-20. E lameday bronz i fer semen Moris Rodrig. E pour retourn lo final zonm ki pe zwe an se moman ant Tampon Gecko avek Gendarmerie Nationale, se Tampon la ki'n pas devan, 2 set lo 1, letan zot ganny trwazyenm set 25 lo 16. E avek sa bann dernyen match ozordi, rido pou ofisyelman bese lo 30yenm edisyon sa tournwa, byensir avek prezantasyon lakoup ek bann sanpyon, ensi byen ki bann pri endividyel dan bann diferan pozisyon e lanons Dream Team. Donk, randevou pour 31yenm edisyon i lannen prosenn. Aksyon sportif ozordi pa ti zis Palais des Sports, me osi Stad Linite, Stad Amitye ek lo La Digue, byensir la kot foutbol i konsernen. Dabor lo La Digue, dan match Championship, La Passe i bat Rovers 3 gol lo 1, tandis ki lo Praslin dan match Premier League, Light Stars i fer viktwar 2-1 lo Revengers ki pe anmenn lapat latab. E Stad Linite, touzour dan Premier League, Leaders Foresters i ganny son match 3-2 kont Saint Michel, lekip ki 9yenm ouswa avan dernyen lo klasman. E ozordi nou osi annan de match beach soccer ki'n zwe, sa dan kad konpetisyon pour Lakoup Federasyon. Dan match Group A, La Digue Power Boys i bat Equator 5 gol lo 1, tandis ki dan Group C, Real Maldives i fer viktwar 5-2 lo Victoria City. Byen vwala, Nouvel Spor i termin la pour ozordi. Mersi pour swiv e pas en bon Dimans.